Pagi teman-teman, salam damai sejahtera. Kali ini gacuan saya punya sakit sesak napas teman-teman, kacer saya ini. Jadi lihat nih, paruhnya mangap-mangap. Ini hari kedua. Ya Bu, setelah kemarin saya teteskan, gak tahu ya saya kenapa kok tiba-tiba ngomong kemarin itu habis gacor seharian, saut-sautan, tiba-tiba seperti ini, padahal burungnya ini full kerodong ini. Saya coba terapi pakai ini ya teman-teman. Minumnya ini saya kasih ini larutan, terus tengkuknya ini saya kasih ini nih nafas satu. Ini kemarin malam ini saya teteskan di leher yang belakang nih, leher yang belakangnya ini ada petunjuk penggunaannya. Lalu jangkriknya saya olesin Super N ini, jangkriknya saya olesin ini. Ya namanya usaha ya teman-teman, semoga bisa sembuh. Kita lihat 3-4 hari ke depan gimana reaksinya, semoga sembuh ya teman-teman.